Cakep bener nih cupang ya. Kagak percuma nih gue jauh-jauh beli di Afrika. Menang berapa kali turnamen ini cupang. Tapi ngetes dulu nih kudunya nih. Mas siapa yang punya cupang ya? Wah, si Jiung. Gue lupa tuh bocah punya cupang. Gue telepon dulu ah. Halo? Halo, Ung. Lu lagi di mana, Ung? Di rumah. Oh, di rumah. Lagi ngapain? Ini lagi mainin cupang. Oh, pas nih berarti. Dulu ke rumah gue dah bawa cupang lu tapi ya. Oke, siap. Yaudah, gue tunggu nih. Yuk. Oke. Sip. Pokoknya lu Bruno kudu menang ya. Kalau lu menang, gue beliin tempat yang bagus buat lu. Tapi kalau kalah, gue goreng lu. Waalaikumsalam. Nah, pas bener nih. Bagus cupang lu. Yoi. Lu ngapa sih, Li? Nyuruh gue bawa cupang kemari? Gini, Ung. Gue punya cupang nih. Gimana kalau cupang lo sama cupang gue kita adu? Biar ketahuan siapa yang lebih jago. Lah, berani-beranian lu ngajak cupang gue berantem sama cupang lo. Nih, lu kenalin si Pinky. Rekor tak terkalahkan di kampung ini. Tar dulu. Sekarang udah ada Bruno. Cupang-cupang begitu mah abis dibantai sama Bruno, Ung. Cupang namanya Bruno, kayak nama guguk. Ya biarin namanya Bruno. Daripada cupang lu tuh namanya Pinky. Dah, kepantes pisan. Ya udah, Li. Kita adu aja cupang kita sekarang. Lu boleh. Taruh situ, Ung. Ya. Ah, ya terus Bruno. Terus. Mati itu cupang lu tuh. Entar dulu. Awalnya dia kalah dulu. Entar nih liatin nih. Tuh. Ah. Dari pertama juga udah ketahuan, Ung. Cupang lu kalah sama cupang gue tuh. Kagak, Li. Aduh. Nah, kan kabur cupang lu gimana? Ngaku kalah nggak lu? Iya dah, Li. Kalah ya cupang gue ya. Nah, ambil itu cupang lu sekarang. Pinky, nggak pakai kalah sih. Nah, gimana, Ung? Mantep kan cupang gua? Iya dah, Li. Kalah cupang gua. Beli di mana sih itu cupang? Lah jauh gua beli di Afrika ini, Ung. Mahal dah gua beli. Pantesan aja kuat bener. Belinya di Afrika. Sekarang gini dah, Ung. Gimana caranya nih cupang dapat lawan? Lo kan udah kalah nih sama ini nih. Iya ya, Li. Lawan siapa lagi nih si Bruno? Waduh, mantap bener ini cupang Nasir. Tak terkalahkan, yoi, asyap, uhuy. Li. Ah, si Nasir no. Kayaknya bawa cupang deh sih. Wah, iya itu. Panggil. Nah, Sir. Iya bang, apa? Lu bawa cupang ya? Coba sini, boleh cupang lu. Iya bang, Nasir ke situ ya. Kenapa bang? Cupang lu keren juga itu, Sir. Ya iyalah, kagak pernah kalah ini di kampung. Di kota juga saya lawan. Sir. Kenapa? Cupang lu coba adu bang punya si Malih tuh. Paling kalah lu. Lu siapa takut? Belagu banget. Lu kenalin nih Bruno. Yang begitu-gitu mah dibantai. Yuh, Bruno kenalin nih Wan Tato. Ya punya abang mah kecil. Ya udah, adu aja sekarang. Bangun lu, adu. Bangun. Cupang Bang Malik dikejar-kejar. Lah, iya, Ung. Baru ditaruh cupang gue udah kejar-kejar itu, Ung. Udah, cupang Bang Malik mah kalah sama cupang Nasir udah. Iya, Li. Cupang lu kayaknya kalah tuh. Ah, iya kalah ini mah. Udah, Sir. Ambil nih cupang, sianan gua. Ambil. Ah, kalah. Hah, itu si Bruno ya ilah kecil amat kayaknya. Udah lu tunggu di sini. Gua Gua masih ada cupang di dalam satu lagi. Kita adu lagi ya. Tunggu lu. Pokoknya ini cupang kudu menang lawan cupangnya si Nasir. Nih, Sir, cupang gua baru nih. Siapa namanya itu? Iwan Tato. Iya. Nih, Baron Pano. Tenang aja lu mah. Yeh, Baron Pano. Ya udah, langsung adu aja kita. Lah, ayo, siapa takut? Minggir lu. Nah, ini baru cupang. Terus, Ron. Terus. Apa sih, Bang? Orang belum ngapa-ngapain tuh cupang. Kalah cupang lu mah sekarang sama cupang gua. Kalah apaan sih, Bang? Orang cupang abang dikejar-kejar itu. Iya, Li. Dikejar-kejar tuh cupangnya. Kalah lagi lu. Iya, Om. Kalah ini kayak cupang gua. Sir. Beliin gua kopi dulu dah. Beliin kopi? Kan lagi nggak ada cupang, Bang. Udah, cupang mah ntar gue yang ngeliatin sama Bang Jiung. Ntar gue upain 5.000. Nih duitnya. Oh yaudah, Bang. Tapi cupang saya liatin ya, jangan diapa-apain. Iya, tenang aja lu mah. Lu ngapa sih, Li? Orang lagi ngadu cupang lu malah suruh beli kopi. Udah, tenang aja lu mah. Duduk dulu, duduk. Ngapa sih, Li? Gua ada ide. Daripada cupang gua kalah lagi sama si Nasir, mau gua ubek-ubek cupangnya. Iya, Li, iya, Li. Daripada lu malu kalah lagi. Yaudah, gua ambil dulu cupang gua. Iya, iya. Ah, kurin lu, Sir, lu. Kalah cupang sama cupang gua. Ya nggak, Om? Yoi. Lah, Bang Mali ngapain? Nasir, Nasir. Gua masuk dulu cupang gua. Bang Nasir kenapa digituin? Bang, cupang Nasir ngapain digituin, Bang? Diapain sih, Sir, emang? Cupang lu emang kalah sama cupang gua itu. Abang mah curang. Nasir tadi lihat cupang Nasir diubek-ubek. Kagak, Sir. Emang kalah cupang lu sama cupang gue itu. Abang mah curang. Yaudah sini cupang Nasir. Nih, Sir. Nah, gua mah curang. Lih, si Nasir nangis sono. Tenang doang bebannya. Kagak, tenang aja lu mah. Si Nasir kemana ya dari tadi belum pulang-pulang? Mana udah malam begini. Bocah kalau udah main kagak ingat waktu pisan dah ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lalu ngapa sih nangis? Bang Mali curang, nggak ada cupang sama Nasir. Lah, cupang Nasir diubek-ubek. Lah diubek-ubek. Bener-bener si Mali. Sekarang lu balik lagi ke sono, panggil si Mali, suruh ngadu cupang sama Baba. Ya udah. Assalamualaikum, Mbak. Salam. Bener-bener ini si Mali. Liatin aja gua kerjain nih bocah nih. Nah, Nasir no balik lagi no. Iya. Woi, Bang Mali, diajakin aja cupang sama Baba. Lah, ayo siapa takut? Cupang gua jago. Ya udah, ditunggu di rumah. Lih, perasaan gua gak enak nih. Tenang aja lu mah, Om. Jago cupang gue ini. Deh, yuk, ayo ke rumah Bapak. Waalaikumsalam. Sini lu. Iya, tunggu. Lalu bisa ngadu cupang sama si Nasir? Lah iya, Pak. Kalah cupangnya si Nasir sama cupang saya. Ah, yang bener lu, cupang si Nasir kalah. Kalau emang kalah sama si Nasir ya udah ngadu sama cupang gua dah. Mau nggak lu? Perasaan gua masih nggak enak nih. Ayo lu mah. Ayo udah jadi. Ya udah, tungguin lu, gua ambil dulu cupang gua. Nih, cupang gua nih. Lah kok di kaleng, Bang, naruh ikannya? Udah kayak gendar. Lah, cupang cakep emang di situ naruhnya. Yang penting lu berani kagak? Tapi ada syaratnya. Syaratnya? Pakai ada syarat segala, Mbak. Emang apaan syaratnya, Mbak? Syaratnya ngadunya di situ. Terus kita tutup. Udah kita tunggu sampai 30 menit. Bagaimana? Setuju nggak lu? Ya ilah, Mbak. Begitu doang syaratnya. Lih, yang bener aja lu. Berani emang lu? Tenang lu mah. Nih, Mbak, ikannya. Udah sini, gua taruh nih ya. Ya. Nah, Gars juga lu. Lu jangan pada ngeliatin kemari. Nah, sekarang kita tungguin nih sampai 30 menit. Ya udah ya, kita tungguin dah. Kali nih ngadu cupang sampai kayak nunggu 30 menit begini. Gak tahu gue juga, Ung. Udah ikutin aja. Suara apaan itu, Bang? Kayak suara besi di dalam. Mbak, kok bunyi begitu sih, Mbak? Iyalah, namanya gue ngadu cupang, Li. Iya dah, iya. Mbak, kok makin parah bunyinya, Pak? Apa ada suara macan? Iyalah, lu takut, Li. Mau takut mah ngomong tadi dari awal. Ya kagak, Mbak. Yaudah kita tungguin dah. Nanggung, Ung. Ya. Nah, udah 30 menit nih. Kita lihat dah yuk bareng-bareng. Yaudah ya, Mbak, ya, Mbak. Tuang dah bareng-bareng. Ayo. Nah, kita tuang nih ya. Kita lihat siapa cupang yang menang nih. Nah. Loh, Mbak, kok jadi lele, Mbak? Lah iya, lah ikan gue memang lele. Lah katanya cupang ikan baba. Lah, siapa yang bilang cupang? Kan gue bilangnya ikan. Ya, itu ikan gua. Lah terus cupang saya mana, Mbak? Kagak ada. Ya udah ditelan kali sama tuh lele. Ya Allah, Mbak, tega bener ah. Tanya lu, jangan ngerjain si Nasir. Gares lu, makan carian lu. Ya Allah, Mbak. Tega banget si Baba dah, mana cupang mahal lagi dah, Ung. Cup. Cupang gua, Ung. Cup. Tiga, yes. Lu ngapain sih, Li? Salah. 3, yes. Lu ngapa, Li? Suruh bawa gue cupang gue. 3, yes. Lu ngapa, Li? Nyuruh bawa gue cupang mari? Salah. Twiti, Pinky. 3, yes. Pantesan aja dari Afrika belinya. Kuat bener itu. Pantesan aja kuat bener. 3, yes. Pantesan aja belinya di Afrika. Kuat bener. Salah. 3, yes. Iyalah. Belum, gua nanya dulu kan. 1, 2, 3, yes. Nih, cupang gua baru lagi nih. Astagfirullahaladzim. Salah. Curang bagaimana sih emang? Bang Malin. Masa ikan asin diubek-ubek? Diubek-ubek, adu cupang lo. Iya. Ya, Salah. Buset, bener-bener si Malin. Sekarang gini, lu panggil Malinnya kemari. Ya udah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. 1, 2, 3. Assalamualaikum. Salam. Lalu ngapa sih nangis? Ambil dulu ke Nasir. Salah. 1, 2, 3. Assalamualaikum. Salam. Lalu ngapa sih nangis? Bang Mali curang habis main cupang, itu. 2, 3. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lalu ngapa sih nangis? Bang Mali curang. Habis main cupang sama Nasir. Salah.